live streaming. Jadi bak live TikTok nyoe lôn kureueng ilée siat, lôn lakée meu'ah keupada mandum bansa lôn nyang aktif bak ALC nyang akan tarekomendasikan. Teuntée seuteulah taevaluasi politik praktis nyoe, pasti dan salah sidroe beuna nyang tabi rekomendasi. Teuntée ureuëng-ureuëng nyang na komunikasi aktif deungon Presiden Aceh, garis miréng GAM Independen, garis miréng DCRA, dan garis miréng ALC. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn bak jalan. Kemudian memang nyoe payah lôn kureueng tamong bak live streaming. Jadi bak live TikTok nyoe lôn kureueng ilée siat, lôn lakée meu'ah keupada mandum bansa lôn nyang aktif bak ALC. Nyoe takolindon lé siat, tapreh dilée calon gubunur nyang pasti. Watée tanggai 15 mungkin ka dideklarasikan, nyoe padub uroe treuk. Jadi nyang meunyangkut deungon pilkada, sesuai deungon janji lôn, mandum bansa lôn di miyueb keundali presiden, tinggai preh rekomendasi presiden keu soe calon nyang akan tarekomendasikan. Teuntée seuteulah taevaluasi politik praktis nyoe, pasti dan salah sidroe beuna nyang tabi rekomendasi. Teuntée ureuëng-ureuëng nyang na komunikasi aktif deungon Presiden Aceh, garis miréng GAM Independen, garis miréng DCRA, dan garis miréng ALC. Jadi seuteulah pertimbangan nyoe, karena nyoe masa proses menjadi calon kandidat, maka presiden akan hana aktif dilée memberi peukheun penjelasan-penjelasan politik terhadap calon nyang mantong menjadi bakal calon. Jadi menyangkut dengan politik ideologi, tetap seperti biasa, sesuai dengan dekrit presiden, kemudian hon-hon nyang ka tabubarkan tetap nyoe tavakumkan dilée. Lagée PNAD, TAM, GAM Majelis, nyan tetap tabekukan dilée sementara. Kecuali meunyoe singoh lusa ka na nyang beuhe cok deklarasi untuk menyambung perjuangan sinambung Wali Teungku Hasan di Tiro, sesuai dengan konsep Wali, maka Presiden Aceh dengan sendiri akan tabubar. Nyan gohlom berubah. Tapi menyangkut dengan calon gubernur, nyoe mandum rakyat di miyueb keundali presiden, nyoe peureulée beusabar. Peureulée beusabar keu soe rekomendasi nyoe akan tabi mandat, tabi mandat sokongan peunoh terhadap calon. Hana meunutup kemungkinan keu mandum calon nyoe mantong na peuluang lah, na kemungkinan. Jadi hana meunutup kemungkinan, sesuai dengan penasihat-penasihat presiden mengatakan bahwa presiden harus berdiam diri. Tapreh lé. Jadi nyoe ka toe that, nyoe that taseurang saboh-saboh bakal calon, ternyata peue nyang keuneuk bi dukungan calon, nyata hana lagée nyang taharap. Bisa hana jadeh mencalonkan diri disebabkan hana bendera atau hana partai-partai pengusung. Tapi yang jelas, yakinkan, hana mungkin na isu bahwa Muzakir Manaf melawan kotak kosong, nyan hana mungkin. Nyan impossible mission. Nyan misi nyang hana tamong akai. Jadi pasti na salah saboh calon. Cuman kemudian Presiden Aceh memberi rekomendasi kepada soe, nyoe ka lôn dinamis lé bacut, tapreh dilée. Meunyoe memang taeu keukuatan politik leubeh ceurundung keu calon A atau B, maka geutanyoe akan tadukung keu B atau nyang leubeh kuat lah. Jadi prediksi Presiden Aceh uroe nyoe, meunyoe taeu sisi Muzakir Manaf ketika lawan jih paih, maksud Muhammad Nazar, nyoe mungkin leubeh mudah tapeutalu Muzakir Manaf. Tapi meunyoe nyang calon laén, lôn hana tusoe peue keu Pak Bus atau na nyang laén-laén, nyoe peureulée peutimbangan Presiden. Peureulée peutimbangan Presiden. Soe nyang akan tabri rekomendasi. Jadi hana menutup kemungkinan. Bisa saja Muzakir Manaf kan akan tabri dukungan lé geutanyoe. Tapi nyoe sang brat untuk lôn arahkan keunan. Tapi bisa saja terjadi lagée nyan setelah takalon soe calon nyang leubeh kuat menurut prediksi Presiden Aceh. Lagée-lagée nyan mantong, seumoga ureuëng droeneueh beumuphom bahwa nyoe politik praktis, kon politik ideologis. Teutapi nyang sangat penting, soe mantong nyang na komunikasi atau kerjasama dengan Presiden Aceh, hana menutup kemungkinan Muzakir Manaf pun akan tabri dukungan ketika nyang laén hana dipeugöt komunikasi dengan Presiden. Meunyoe Muhammad Nazar, nyan ka pasti na komunikasi dan na sabe-sabe kontinu untuk mengupdate informasi-informasi. Tapi nyang laén gohlom. Nyoe keuh nyang membuat Presiden harus cooling down siat untuk berbicara tentang serangan-serangan di TikTok. Lagée mantong, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Nyang penting, geutanyoe teutap na nyang tadukung salah sidroe calon. Dan kemudian mandum rakyat di miyueb kendali Presiden harus bersabar. Pasti akan tabri dukungan sokongan salah sidroe. Lagée nyan mantong, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.